Сагаан эдеэ эдиһэн хүн элүүр, хүсэ шадалтай байдаг гэжэ буряадууд тоолодог. Зөөхэй наадан хадаа арад зоной олоороо хүхин сэнгэхэн наадан болонхой. Эрхүү можын буряадууд тэрэниие үргэн хэмжээндэ гаргажа, сагаан эдеэгээ наринаар сахин хамгаалжа, Ойхон аймагай Алагуй нютагта ехэ һайндэр дахяад эмхидхэбэ. Зөөхэй наадан, тэрэмнай урин уриншье буряад зоной ёһо заншал. Тэрэ зөөхэй наадан болоходоо, хүд ондоо ондоо угайнь өөрыншье зөөхэй асараад, нэгэ тогоон соо хэхэдэг байгаа. Тиигээд хуу барандаа нэгэн тогоон соо иимэ саламат зөөхэй шанаад эдидэг байгаа. Тиигээд нэгэн тогоон соо саламат эдихэдээ, тэрэмнай юун болоноб? Тэрэмнай хамтарал, нэгэдэл, һайн байдал, тиижэ болоно. Заншалта ёһоор һайндэртэ хэдэн зохёохы мүрысөөнүүд үнгэрдэг. Байгшондо үльгэршэдэй болон арадай дуунай мүрысөөндэ «Хараасгай» гэһэн буряад һургуулиин шабинарай болон Хуурай нуур һууринай үхибүүдэй хабаадахые харахада, илангаяа зохид байгаа гээд тэмдэглэмээр. Байһал дээгүүр ниидэхэдээ, баһалан шубуун дуураараа, баабайм һаза ябахадаа, баатар хүбүүн дуураараа. Эгээл түрүүшынхи Аугүйдэмнай зөөхэй наадан 2017-дохи жэлдэ үнгэрөө. Юунһээ эхилээб гэхэдэ, тэрэ жэлдэ Эрхүү можын Аугын дээдэдэ түрэһэн суута үльгэршэнэй Мосоев Буляадай 140 жэлэй ойндо зорюулагдаһан фестиваль болоо һэн. Энэл фестивальда тэрэ зөөхэй наадан гээшые һэргээгээбди. Энэ фестиваль эрхилһэн зон, түрүү хүнүүд гэхэдэ, Капитолина Алексеевна Качкова болон Алагуйн соёлой байшангай захирал Александрова Надежда Витальевна гэгшэд болоно. Ерэхэ жэлдэ Буляадай Мосоевичай түрэһөөр 150 жэлэй ойдо зорюулан нааданай эмхидхэгшэд бүри ехэ һайндэр үнгэргэхэ түсэбтэй. Намсалма Борбонова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Эрхүү можоһоо. Агын Буряадай тойрогой захиргаанда «Алханын ехэ шан» гэһэн барилдаагаар мүрысөөнэй эмхидхэлэй зүблөөн үнгэрөө. Тэбхэр 20 жэлэй саана эхи абажа, энэ тэмсээн хэдэн үе тамиршадта абарга нэгэ зэргэ олгуулһан. Но, Дулдаргын тойрог дээрэ ехэ мероприятие болохо байна, юбилейнэ, 20 жэлдэ зохёолһон большой приз Алханай гэжэ хүн хуу хүлеэдэг, хүн хуу дуратай энэ традиционный турниртамнай. Тиигээд мүнөө бүхы ажал хэгдэжэ эхилэнхэй, ремонтно ажалнууд хэгдэжэ дүүрээ, но зоной һуугаад хараха трибуна юухэнүүд хуу ремонтто хэгдээ, мүнөө шэрдэлгын ажал боложо байна. Энэ домогто тамирай хэмжээ ябуулга элдэб можо нютагуудай, гүрэнүүдэй эгээл шанга бүхэ барилдаашадые Алхана хадын бооридо дахяад суглуулха юм. Хүбүүдэй болон эрэшүүлэй табан шэгнүүртэ тулалдаанууд августын 1-дэ үглөөнэй 10 сагһаа эхилхэ. Нээлгын баяр ёһолол үдэрэй 14 сагһаа һур жабхаланта тоглолтоор эхилхэ. Сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадагшадые, «Алтаргана 2026» нааданай илагшадые ёһолон тэмдэглэхэ. Нэгэ жэл грант шүүһэн байнабди, президентский грант, «Герой степей» гээд. Тэндэ манай Зоригто Цырендамдов, Улаан-Үдын именитый спортсмен, ерэжэ мастер-класс харуулха в рамках, ну, вот этого гранта. Тиигээд мүнөө жэл 12-дохи шүүһэм Сэбэг Магсаров, уртаг спорта международного класса, хүбүүдтэ өөрөө шантаяһан байна, мотоцикл. Тиигээд томонуудаар гэхэдэ, мүнөө жэл хоёр жэл губернатор Осипов Александр Михайлович мотоцикл табиһан байна. Баир Баясхаланович оролдожо, почётный президента. И мүнөө жэл том мотоцикл табиха гэжэ найданабди. Айлшад болон хабаадагшад үнэ сэнтэй шангуудта хүртэхэ. Үбэр Байгалай хизаарай амбан захирагша Александр Осипов заншалта ёһоор гол шан мотоцикл табяа. Мүн тиихэдэ хүбүүдэй болон эрэшүүлэй дунда абаргануудта онсо бүһэ барюулагдаха. Бүргэдэй эрхим хатар болон магтаал дуунай мүрысөөн эмхидхэгдэжэ, бүхэ барилдаанда дуратайшуулые баясуулха. Арюна Цырендашиева, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.